in the early morning of May the 9th, 2025, and in the evening of May the 10th, 2025, a strange signal sounded from the refrigerator on 3 separate occasions. On the surface, the signal sounded like Morse Code, but a buzzing noise, or we say in Japanese, za-za sound, could be heard in the background together with the Morse Code. In this video, here today, I, Hiroshi, will examine the buzzing noise that plays in the background. In other words, is it just a buzzing noise, or is it a signal sound with some meaning? If the noise is a signal sound with some meaning, it must have the characteristics of a signal sound. 2025年5月9日の早朝、そして2025年5月10日の夕刻、3回に分けて冷蔵庫から奇妙な信号音が聞こえてきました。その信号音は表面的にはモールス信号音に聞こえましたが、モールス音と同時にその背景でザザー、ザザーというノイズ音が聞こえていました。この動画の中ではその背景に流れるザザー、ザザーというノイズ音について検証を加えてみます。つまりそれはただのノイズ音なのか、それとも何か意味を持った信号音なのか。もしそのノイズが何か意味を持った信号音であるなら、信号音としての特徴を持っているということになります。Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan, May the 21st, 2025.